Имыгъо къыпшӏошӏа? Къыпшӏошӏа? Исус ӏуашъхьэм тетэу Тхьэм игущыӏэхэр зэригъэӏугъэр. Матэ ятфэнэрэшъхь. Исус цӏыф купышхохэр зелъэгъум, ӏуашъхьэм дэкӏуаий тӏысыгъэ. Зэтӏысым игъогу рыкӏохэрэр къыбгъодэхьагъэх. Исус ахэмэ Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэу ыублагъ. Гурэ псэрэкӏэ тхьамыкӏэхэр гъогу мафэ теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэр Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэтых. Гукъао зиӏэхэр гъогу мафэ теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ ягукъао Тхьэм ашъхьащихыщт. Зыгу пэгагъэ имылъхэр гъогу мафэ теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ ӏахьышӏоу къалъыӏэсыщтыр чӏылъэр ары. Шъыпкъагъэм фэзэщхэу фалӏэхэрэр гъогу мафэ теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ афикъун шъыпкъагъэ агъотыжьыщт. Гукӏэгъу зыгу илъхэр гъогу мафэ теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ гукӏэгъу агъотыжьыщт. Зыгу къэбзагъэр гъогу мафэ теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ Тхьэр алъэгъущт. Зэшӏуныгъэ цӏыфмэ ахэзылъхьэхэрэр гъогу мафэ теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэмэ Тхьэм ибынхэкӏэ яджэщтых. Шъыпкъагъэм пае цӏыфхэу къин зэрагъэщэчхэрэр гъогу мафэ теуцуагъэх, сыда пӏомэ ахэр Тхьэу уашъом щыӏэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэтых. Сэ сигъогу шъузэрэрыкӏорэм пае цӏыфхэр къышъохъонхэмэ, къин шъуагъэщэчмэ, шъуимыфэшъуашэу ӏэегъэ пстэури къышъуаӏуалӏэмэ, гъогу мафэ шъутеуцуагъ. Шъугушӏу, шъучэф, сыда пӏомэ Тхьэм уашъом ӏахьышӏоу къыщышъуфигъэшъошэщтыр инышъ ары. Аущтэу шъо шъуапэкӏи пегъымбархэм къин арагъэщэчыщтыгъ.